Акафист преподобному отцу нашему, юродивому Христа ради и исповеднику Гавриилу Самтаврийскому Ургибадзе. Мудрости века сего юродство креста Христова предпочет, вся мира сладкая и льстивная, якоже и сгребие пещное вменил еси, отче Гаврииле, и крест свой взем, единому Христу последовал еси из детска и до последняго издыхания, и тако вшел еси в небесныя обители, идеже ныне, предстоя своему Владыце, молиши о нас, поющих Ти. Радуйся, блаженне Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый. Евангелие обрет, якоже сокровище на селе сокрытое, с радостию вся расточил еси, да Христа приобрящеши, и якоже купленный раб в винограде Господнем неленостно делал еси, и мы Тебе поем. Радуйся, делателю перваго часа, радуйся, яко раба, ничесоже Сотворша себе вменяяй, радуйся, яко апостол Андрей, на зов Христов не замедливый, радуйся, яко Петр, горячим сердцем Его приемый, радуйся, от Него ничтоже себе утаивый, радуйся, яко Лепте вдовичи, все житие свое в дар Богу ввергнувый, радуйся, добрая земле, на нейже семя прозябе и приплодова, радуйся, таланты от Бога данные многажды возрастивый, радуйся, блаженне Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый. Еще греха не познав, на плоть свою вооружился еси, походствует бо на Духа, якоже апостол рече: из детска не ведая сытости, ниже мягкаго ложа, чтению же Евангелия прилежа и усердней молитве, таковей Твоей ревности, о Бозе, удивляемся, глаголюще Ему: Аллилуйя. Раздражен Твоими подвиги бес явися Ти яве, отмстити хотя, обаче Господь от рождения храняй тя, яко сосуд Свой избранный, благодатию Своею тя сохрани, и мы Тебе взываем тако. Радуйся, измлада к себе жалости не имеяй, радуйся, отроче, бесу противоборствуяй, радуйся, и матери ради от образа жития своего не отступивый, радуйся, саму душу свою в мире сем возненавидевый, радуйся, в меру древних отцев в обдении и постничестве прешедый, радуйся, и немже по силам подвизатися благословляяй, радуйся, плоть свою, яко жертву живу, святу, благоугодну Господеви принесый, радуйся, за словеса Господня сохранивый пути жестоки, радуйся, блаженне Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый. Много скитаний претерпел еси ты, отче, еще отрок сый, ходя из монастыря в монастырь, дондеже пришел еси в Бетанию, нашед отцев своих духовных, с ними же ныне поеши Христу, тобою возлюбленному, хвалебную песнь: Аллилуйя. Послежде приял еси достоинство монаха и священника, посихи архимандрита, но и во всем житии твоем многая лета не имел еси себе пристанища, и на кладбище среди могил немало жил еси, питаяся подаянием, и тако Господу своему последуя, неимущему где главу подклонити, сего ради твоим по Христе шествием поучаеми, зовем Ти сице. Радуйся, гонимый, яко вси о Христе благочестно жити хотящии. Радуйся, Господень апостоле, без сумы и злата посланный. Радуйся, подвижниче, до времени никимже познанный. Радуйся, послежде всеми любимый и почитаемый. Радуйся, житием среди могил страх навсегда победивый. Радуйся, единаго греха оттоле боятися научивыйся. Радуйся, глад и мраз в ничтоже вменяяй любве ради Христовы. Радуйся, реки, яко скорбми научаемся вере и любви. Радуйся, блаженнее Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый. Церковь Христову, в запустении бывшую, воссозидал еси, отче Гаврииле, еще из детска играя, отрок же сый, тяжкие камни нося и церковь порушенную возводя, по зову святаго Георгия, по сих же и храм свой прекрасный создал, в негоже и ныне приходят вернии воспети Богу. Аллилуйя. Отче Гаврииле, созидая святыни и образы по домам собирая, радел еси ты, дабы жертва Богови приносилася и таинства совершалися, и тако да воссоздани будут храмы порушении в душах человеческих, да возносится в них молитва Богови, сего ради мы благодарнии взываем сице. Радуйся, святынь благоговейный хранителю, радуйся, икон в небрежении бывших попечителю, радуйся, во всяцем человеце икону Божию лицезревый, радуйся, образ порушенный человеком возвращаяй, радуйся, храм свой велелепый создавый и воссоздавый, радуйся, емуже ангели яко подмастерия служаху, радуйся, храм свой телесный свят и чист в служение Богови уготовавый, радуйся, яко ныне мощи твоя источают благодать. Радуйся, блаженнее Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый. Отче святый, ты реклый еси, яко монаху тверду во истине быти подобает, ты же до крови и до смерти свидетельствовал еси веру твою, егда ишел еси на площадь, аки на тризнище, древним мучеником подобен, смерть Христа ради предпочет согласию с поклонением идольским. Твоему дерзновению подражати не могуще, взываем укрепшему тя. Аллилуйя. Твердо шел еси, отче, на муки и смерть, егда огнем возжеглый еси изображение идольское, глаголя заповедь Господню: еже не сотвори себе кумира, ни всякого подобия его, паству свою научая Богу единому воздавати поклонение, темже мы, маловернии, восхваляем тя сице. Радуйся, богодохновенный веры исповедниче, радуйся, добрый пастырю, о пастве своей радеяй, радуйся, Христа ради пострадати желавый, радуйся, сугубая мучения в темнице и среде безумных претерпевый, радуйся, смерти токмо силою Божиею избегнувый, радуйся, отоле яко безумец вмененный, радуйся, якоже о требе миру бывый, радуйся, торжество церкве нового времени, радуйся, блаженне Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый. Яко монах тщательнейший, отче Гаврииле, вся заповеди хранил еси, наипаче же смирение, яко Богу свещу неугасимую, еще отроку тебе бывшу, делал еси кучу сора седалище свое, себе яко ничтоже вменяя. Подвиг же юродства на себе подъяв, себе являше аки безумца и аки пианицу, и аки последняго грешника, таковому подвигу твоему хваление возносяще, воспеваем до крестныя смерти смирившемуся Христу Богу. Аллилуйя. Глаголал еси, отче, и чадом своим смирение стяжати, яко в рай вводящее, и многажды поучал еси сопротив грехов гордыни, и воистину то житием своим являл еси, николи же своя дарования показуя, но токмо смотрительно являя пользы ради верных. Мы же, гордынею своею связани бывше, аки узами многими, взываем ти сице. Радуйся, яко пагубу монаху похвалу именовавый, радуйся, тебе обидевших, оскорбивших и посмеявшихся еще паче жалеяй и любяй. Радуйся, яко возвышение себе яко мерзость пред Господем видяй. Радуйся, яко во осуждении токмо неразумие, еже есть незнание себе, прозревый. Радуйся, яко приходящаго к тебе, аще грешен еси, вопрошаше. Радуйся самаго себе, аки грешника истинно исповедавый. Радуйся, яко проповедию своею смиренною силу Божию являяй. Радуйся, аки отроча в Царствие Небесное невозбранно вшедый. Радуйся, блаженне Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый. Народа своего скорби в сердци нося, отче Гаврииле, о Грузии, уделе избраннем Божия Матере, усердно молитвы воссылал еси, глаголя: яко горе монаху, не молящуся о народе своем. За таковое твое усердие, сыновнее, поем с тобою Отцу всех Богу: Аллилуйя. Предвозвещал еси, отче, Грузии, во тьме неверия сущей, и церкви ея гонимей воскресение, якоже Лазарю, обаче чрез великая испытания, и был еси кость от кости народа своего, и святыя Нины, и сонма святых грузинских чадо духовное. Обаче и египетскому Макарию, и саровскому Серафиму брат о Христе и сотаинник истинный, и ныне вси концы земли тебе поют. Радуйся, до кончины своея сердцем о Грузии болеяй. Радуйся, на Афон поменяти ю не возжелавый. Радуйся, просветление духовное народа своего провидяй. Радуйся, пред вторым пришествием славу Грузии провозвестивый. Радуйся, яко аз уношу любовь ко всему народу православному пред кончиною реки. Радуйся, яко крест свой всю Грузию и половину страны нашея именовавый. Радуйся, страждущия Грузии сыне верный. Радуйся, мама Габриэли, всем православным мира отче чадолюбивый. Радуйся, блаженне Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый. От младенства милостив и милосерд был еси, отче Гаврииле, постнический же подвиг прошед и исповедничеством просияв, достигл еси в любовь Христову, яже есть исполнение закона. Тою любовию твоею мы согреяни бывше, ближнии и дальнии, благодарно зовем всех благ Подателю: Аллилуйя. Образ любве совершенныя о Христе Иисусе явил еси нам, отче преподобне, яже не завидит, не мыслит зла, радуется же о истине, вся терпит, всему веру емлет, яже николиже отпадает. Всякого человека приимал еси ты в объятие души своея, темже мы, чада твоя, зовем ти. Радуйся, егоже сердце горя бе о Христе, якоже у апостол на пути во Еммаус. Радуйся, в ближнем своем Христа всегда лицезревый. Радуйся, емуже любы даде зрение душ человеческих. Радуйся, емуже любы даде память николиже ослабевающую. Радуйся, никогоже единожды виденнаго забвению предавый. Радуйся, яко Отец, грехи их с любовию обличаяй. Радуйся, человека без любве, яко сосуд без дна именовавый. Радуйся, яко Паисий старец, душу свою ближнего ради положивый. Радуйся, блаженне Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый. Молитва твоя, блаженне, досязаше до небес, бяше бо со смирением, страхом Божиим и со слезами, дадеся бо тебе дар слезный, и в церкви келлии твоей на месяцы затворяся плакаше, якоже старец Силуан, о своих гресех, о отечестве твоем и о всем Адаме. Сего ради и днесь молиши о нас, твоих молитв просящих, Богу же поющих: Аллилуйя. Наипаче призывал еси, пастырю рачительный, дабы молитва не была во грех, да молитве той добрая дела последуют, тако подобает молитися. Моляйся же и заповеди не исполняяй, зле молится, тако глаголал и делал еси, и мы, яко пастырю нашему, тако взываем ти. Радуйся, заповедавый Богу со страхом предстояти, радуйся, наказуяй неспешно молитися, а не тра-та-та глаголати. Радуйся, яко Богу всуе стужати возбранявый, радуйся, яко молитву без дел мертвою именовавый, радуйся, яко молитися за ближняго учай, та бо молитва любви научает, радуйся, яко начинати о ближних молитися, и тако даже до врагов доходити наставляяй, радуйся, яко на молитве вопити, яко младенцу к матери далече сущей сказуяй, радуйся, каятися более сердцем, неже слезами призываяй, радуйся, блаженне Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый, веру православную от отцев преданную твердо хранил еси, Гаврииле преподобне, якоже отцы глаголаху: уней есть тебе блуднику быти, неже еретику, понеже рекл еси: несть любве спасительныя, кроме Господа Иисуса Христа, Иже есть истина и живот. Темже мы твоему стоянию, вере поучаяся, приносим Богу Ревнителю хвалебную песнь. Аллилуйя. Любяй всякого человека, Отче, любве исполненный, ты рекл еси отметатися еретиков, глаголя: яко от Господа заповедано бысть, не давати святыни псом, ниже пометати бисер пред свиньями, такожде и о ереси ересей упреждал еси, яже есть экуменизм, изменою Христу нарицая, темже мы, человеком паче неже Богу угождающии, зовем ти. Радуйся, веру свою позволити ругати, погибели приравнявый, радуйся, без церкве живущих, яко богохульников вменявый, радуйся, яко за свое рождение в вере православней Бога благодарити заповедавый, радуйся, яко пещися, о еже спасутся ли во инех верах сущии не велевый, радуйся, любовь свою и на самех врагов Божиих простираяй, радуйся, своим примером в правую веру обращаяй, радуйся, яко времена антихриста скоро хотящая быти предрекаяй, радуйся, имети веру в сердци, а не в разуме, дабы того распознати призываяй, радуйся, блаженне Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый. Подвижниче дивный, тебе Господь смиренныя возносяй, сицевыми дарми обогати, якоже гостившим в келии твоей, сердце умиляшися сознанием грехов своих. Имел бо еси ты власть удаляти из мыслей вся злая и оставляти токмо яже к Царствию Небесному полезная, тою силою Господнею в тебе действующею, изумлени бывше, рцем Господу дивному во святых Своих. Аллилуйя. Многия исцелил еси ты, Отче, являя им помыслы и тайная души их, по молитве твоей дождь велий Абие преста, егда покойного погребати надлежаше, ты же посту и бдению прилежа, юродством скрывал еси дары своя и сияние души своея. Ныне же, покланяющеся иконе твоей и от тебе помощи просяще, взываем сице. Радуйся, дарованьми своими меру смертных превозшедый, радуйся, яко беседою своею глубокое раскаяние даровавый, радуйся, в созерцании во инем монастыре гостивый и тамо бывшая поведавый, радуйся, младенца во утробе матерней Слово Божие слушати благословивый, радуйся, емуже Господь даде прозрети глубины душ человеческих, радуйся, яко апостол любве, на персех Господних возлежай, радуйся, яко тому подобне тебе Господь безвестная и тайная Своя явил есть, радуйся, яко буие Божие премудрее человек быти свидетельствовавый, радуйся, блаженне Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый. Последних времен, подвижниче, поучал еси ты паству твою, яко ныне Бог взыскует от нас любве, яже иссяче от беззаконий многих, токмо бо любовию сможет человек устояти в вере пред кончиною века, и яко тоя делатель и учитель ныне с лики бесплотных приносящи Пресвятей Троице блаженную песнь Аллилуйя. Поучал еси, Отче святый, яко в любви есть соус совершенств, и сия есть конечное обожение, посему и враг человеческий супротив нея подымает наивысшую брань, зело скорбя о ней. Сего ради всему предпочитати подобает дела любве, понеже без дел мертва есть. Мы же, каплю тая наследовати хотяще, поемте. Радуйся, пяти мудрым девам уподобивыйся, радуйся, сотворивый и научивый, радуйся, мудрый любве делателю и к деланию призываяй, радуйся, любовь яко подвиг нашему времени данный нарицаяй, радуйся, еже той научити своею заботою первейшею полагаяй, радуйся, яко прошение о милостыни аки милость Божию вменяти назидаяй, радуйся, любве служителю и рачителю сия бо есть Сам Господь, радуйся, яко без Христа вся ничтоже суть заповедавый, радуйся, блаженне Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый. О блаженный отче, подвижниче, исповедниче, верный Христов служителю, все житие свое Тому усокровиществовавый и по кончине своей в Нем сокровище свое обретый, якоже сам предрекл еси, ныне со ангелы и со всеми святыми, предстоя престолу Господню, помолися о нас, мама Габриэли, с мольбою к тебе прибегающих, умоли милосерднаго Владыку, да и в наша иссохшая гордостию сердца пролиется капля твоего блаженнаго упования, веры и любве, да поем с тобою: Аллилуйя. О блаженный отче, подвижниче, исповедниче, верный Христов служителю, все житие свое Тому усокровиществовавый и по кончине своей в Нем сокровище свое обретый, якоже сам предрекл еси, ныне со ангелы и со всеми святыми, предстоя престолу Господню, помолися о нас, мама Габриэли, с мольбою к тебе прибегающих, умоли милосерднаго Владыку, да и в наша иссохшая гордостию сердца пролиется капля твоего блаженнаго упования, веры и любве, да поем с тобою: Аллилуйя. О блаженный отче, подвижниче, исповедниче, верный Христов служителю, все житие свое Тому усокровиществовавый и по кончине своей в Нем сокровище свое обретый, якоже сам предрекл еси, ныне со ангелы и со всеми святыми, предстоя престолу Господню, помолися о нас, мама Габриэли, с мольбою к тебе прибегающих, умоли милосерднаго Владыку, да и в наша иссохшая гордостию сердца пролиется капля твоего блаженнаго упования, веры и любве, да поем с тобою: Аллилуйя. Евангелие обрет, якоже сокровище, на селе сокрытое, с радостию вся расточил еси, да Христа приобрящеши, и якоже купленный раб в винограде Господнем неленостно делал еси, и мы тебе поем. Радуйся, делателю перваго часа, радуйся, яко раба ничесоже Сотворша себе вменяяй, радуйся, яко апостол Андрей на зов Христов не замедливый, радуйся, яко Петр горячим сердцем Его приемый, радуйся, от Него ничтоже себе утаивый, радуйся, яко Лепте вдовичи, все житие свое в дар Богу ввергнувый, радуйся, добрая земле, на ней же семя прозябе и приплодова, радуйся, таланты от Бога данные многажды возрастивый, радуйся, блаженне Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый. Мудрости века сего юродство креста Христова предпочет, вся мира сладкая и льстивная, якоже изгребие пещное вменил еси, отче Гаврииле, и крест свой взем, единому Христу последовал еси из детска и до последняго издыхания, и тако вшел еси в небесныя обители, идеже ныне, предстоя своему Владыце, молиши о нас, поющих ти. Радуйся, блаженне Гаврииле, любовь свою в научение нам оставивый. Отче святый, блаженне Гаврииле, преподобным древним подобниче и твердый исповедниче, с малых лет словеса Господня восприявый и тем ревностно последовавый, се мы, раби ленивии и лукавии, тебе предстоим с молитвою, не имеюще ни подвигов твоих, ниже смирения, но себе на всяк день в души хваляще и величающе, еще же и врагов вовне себе ищуще, не имамы пред Богом чем оправдитися, но моли за нас, отче, да подаст нам Господь силы слово свое разумети и исполняти, якоже тебе от младенства откры, да будем мы, себе христианы именующе, не токмо слышателие рассеянии, но и исполнителие, да уразумеем лице бытия своего, яко ничесоже можем, кроме помощи Божия, и да взыщем тоя, и да возлюбим Его, и да прилепимся к Нему всею душею своею, всем сердцем своим, всем помышлением своим, и да будет сердце наше по слову Твоему преданным Господу, и да подаст нам залог спасения в души наша, радость, мир и любовь в сердца наша, примирение во всех нестроениих наших, утешение во всех скорбех наших, не от дел наших, но молитвами Твоими, по неизреченней милости Своей, Емуже слава и держава во веки веков. Аминь. О блаженне Гаврииле, древним отцем подобниче и твердый веры исповедниче, от младенства Господа всем сердцем возлюбивый и ревностно Ему последовавый, мы же, яко раби недостойни, благочестия и смирения неимущии, обаче себе на всяк день в души величающии, ближних осуждающии, не имамы пред Богом чем оправдатися, сего ради молим Тя, моли за нас Господа, да подаст нам ум слово Его разумети, да будем не токмо слышателие, но и ревностнии его творцы, и да разумеем, яко ничесоже можем, кроме помощи Божия. Николи же своея славы желая, токмо славы Божия, юрод во Христе, преподобне отче Гаврииле, явился еси, и идолу не поклонься, всесожжение Богови принеслый еси, и храм Божий воздвиг, душу свою храм благолепен соделал еси, и зерцало чистое божественныя любви явился еси. Отче Гаврииле блаженне, исповедниче и преподобне, моли Христа Бога тою любовию оросити и души наша. Якоже Владыка Христос, славу свою неизглаголаную сокры, плотию одеявся, такоже и ты юродство вретищем покрыл еси, свет Фаворский, имже тя Господь осия, яко исповедника и страдальца, и пастырь душ явился еси. Отче преподобне Гаврииле, моли Христа Бога помиловати души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Светильник горяй и светяй, во времена безбожия явился еси, и зарю благочестия всем возсиял еси, темже Господь тя прослави, своя безвестная и тайная тебе явив. Отче Гаврииле, моли милостивого Бога помиловатися душам нашим покаянием. Непостижима есть милость Божия, егоже благодатию создание обожено лицезреем вси. Ты бо, преподобне отче, образ Творца в себе утвердил еси, вознесши естество свое в подобие Божие, темже славим тя, отче Гаврииле, достойне похвалы, яко был еси на земли гласом правды и голубем чистоты, жительствовавши же в чудном смирении, звенел еси лирою мудрости и любви органом, ныне же на небесех предстательствуеши о спасении нашем, ходатаю Божия благодати. Ублажаем, ублажаем тя, преподобне отче Гаврииле, и чтим святую память твою, наставниче монахов и собеседниче ангелов.